Bienvenue mwanchu murigiria kugeta seni Kiandizi TV bwa kire buyande onsi asogana takobo kubati umoroberio ubwansu bwe sabato kurwa kete komi na ibere gwikira chinga kibunechi nika kibono yaragire nseyemo bunere botambe ensabuneye nerito kwariganira senchere gwikira no nyara kobo gusanga amona intwe anene amaigerio ye lesson ye chuma eyenkema chinga ki muri senyare ko gwikira na se studio ekwene kia buna tonyara ko bato kubwatera na amonere nayo mwanchu muri gwetera se ebirenga byao abegorigoria baranyara ko barogo ko boria rirabe ryengencho kigema karibu sana tonyara ko bato gusanga amonaye gochakera umuchakano goikera omweli wa maigerio lesson muri si happy sabato kuri munenge wakire byo muri si Yesu twanjeire twabokire nande tukumwera ringambi yomona asubye bwaye mwanjwa umurigiria bwe station ya itu ya DCTV na ukwalirwa kirubya mambiye torono mogoko bwoko kwarigania na ende twari en Kristo Yesu aso asinkoro cheitu imekanere nsoko yubugima atwigirie Limona sana twakwarigandie nyora boigora bogosanga amona intugetera se enamba ya SMS yire se TV yago emambi yabono nyoko batekerengererio kiago ngakwanya tukobago kolire lesson kero kire no bwatena libori tijinga kina chibune chi mapema kigima na bogochaka kolirika gwetera se enamba ya SMS bogotera se mitandao ite ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ite www.ndizitv.net linde tunyara ko batogo seni watwensi ase obwa moya sawo nyale ko ba omwegeno wa story ase wikingima na ndocho mwaka ngonya guskole umulisia ndoche bono kutokare angitariki 15 na mwego ndoche nga mwaka ngo yarogochi nyasaye bwanchire bemona sana na nelit kolinene ase county ya Kisii murayigwense nere Dr. William Ruto okorale taro ya bene gocha geiga kadino tunga litkolero ago jeskuru no agocha gari asenga jogo sangereria okega na gusira emerobere magendero tigakore mirimo biona sana haya twakwariganira senchiro gwikera umulisia na arikuburio torae senga gusaba usabe asaita atana enda semambie tuachira sekiro kyo kia mabera to kuburikora njo tuaberekero komajani ibitu akorira subusubwao tusfina gotachena na manyinga y'umuturi tu Yesu Kristo ando kwa na manaintu asenjere yabene otorostu kuwene na kusaba goitugwetere siretere Kristo somotoria amen yamano kegima ini kyaro karibu na tuachakire ase wiki yenyera tokobage gweta humulisia ndo nyata ko tokoligeria nseme ntangani kegima lesson yobokoreri gochia se baria batari goikereka tokaligeria sensemo entangani twatabunga kero kende asubugima boito buna intumwanya bantu ni ntutwanyare ko batokorangirwa na twabeire aborokia aborokia pono ekerenge kenene ekeratwanyare ko batokorangirwa no kubaikera bali batanyare ko bagoikereka amen ase dikoira libaga lyomoika omochenu gwetera ase chinguru che Yesu nyara ko batoko baikera tunyara ko batoko ba enjiri eliyo gutoleka enjiri eliya yogosemeria chingaki echibono ense egenderete koba gekouya yagoyire bono ikera manta bange banyara to bagosiria ogoseberia sobugima ubwabo bwakera lituko aye amona inte ni ntutore abakoreri bokonyara ko bokoira engana buneye ase wiki omwancho murigereria nigo togenderete amone kerenga kerikyarenga ase ewiki ya to begweta asokurigeria nsemo ya kabere yobokoreri gochia ase baria batari goikereka umulisia nanda se ubwango kima twinyorera nitu bari batari goikereka ase chumeria twarigirete imbarabiyaba batara ikereka batara ikereka ekero kurigereria ase lesere yeito omwanene achage tumuruburu bwo gutoreka buri bibi asoeta asense onada mbakora agacha akabarige bwiko manyene akabiko gutore kuiga kuikira abantu bonsi ekere yaikase orwagirwa Babeli abantu bagatama kurwa somana n'abana bari banu ekero batama keregesa kukia rueta asorwagirwa Babeli giachietege gachake binyasaye biaye asaga chora Abraham ere nururi ruaye
baba abantu baya gutumia ase emirimo yaye yogoikera abantu baikere ogotoleka igo ogotoleka gokararigwa ase abanto bakorokwa abasisiraeli bonsi nabo nyasaye emirimo eye abanto bansi ba ebisaku yagotumia abaisiraeli babaikere igekora amang'ana naachete ase bari ritang'ani Yes. na yesu naiboretwe ase egati yabo bona abantu aba ebisaku abayahudi barabo bamanyete ng'o ogotoleka nokwabo na ebisaku binde nkiri okwabo komana okoborokia ng'a nonye nabeka ogotoleka ase more naba bande mbatakeire baikere baikerwe igo omonene otoma ababani baye gochia ase abanto bande nkorigeria more omonto buna yono ogotoma gochia ase abanto ba Nineva abanto batamaete ng'a abanto aba mbaganeri ngorora tore abana ba Israeli bagotuma gochia ase ense ya Babylon ase babo Danieli bakogenda bagokora emeremo emenene abaisiraeli mbamaete ng'a abanto aba mbagwenete goikerwa okera ogocha ase okobwata na okoyia kwanyora abanto mbaro obuno oyokorugu Cornelius ekero nyasaye okero omomalaika akomoorokera omate ng'a toma Petro acha gogotebia amang'ana amaya ng'a nonye nabatomuna bao Petro konya mbaraikere ebirengere ng'a abanto aba mbaikerwe igo omonene yakoigora nonye na ase aborokiwa baye iga atagete koborokereria ng'a abanto aba bande bari isiko na barabo mbatete goikerwa erinde na barabo banyora ogotoleka eire eria arirete Aburahamu yamatete ng'a akoba oyo bwogosesenigwa Yes. ase abanto bonsi bense kere egesaku igo abanto bakorokwa bataraikireka na abanto bebisaku naye nabo nyasaye atagete goikera erinde egere baikere ogotoleka oko Amina sana eyo tu nese nchira yo bwenge kegima ngatonyeza ko tokona ase wikeria igo kerenge ke ntoragenda iskene krekyo ase echume haya na boy goto chuko batukurigereria anene ase obokoreri agochia ase baria batari goikereka sensemo ya kabere kefungo kerigo tora ase echuma eye mwancho murigeri gokora ase gitabu kia Matayo 15 kifungo kia 25 ase Biblia gotabanga irio Yesu akamwiraneria aye omong'ina okwegena kwao nokonene tiga abe buna oganetie na ekero ekyo enyaroka yaye ekawenwa ikanage gochikotora ase echumengima asokonyara kaboto konyorigo mulisia ng'a omonene oito nyasaye koro mochakano ekerenga kiaye kenene nigo kiarenge komorigia mwanya bantu rio nyarete koba osira bagusira akarwa sobosera bwaye kurende emeroberio yokomoirania bene nigo nande ya chagite kurwari muchakana ase gitabu kyo muchakano isato kefungo kia ya kianda emeroberio yokomorigia na goikera rero iga nyasaye nigagende tamone kerenge kyo yokomorigia mwanya bantu oyo nyage koba gakogenda isko nokobwatana kwae wetera ase chinchira wetera ase mechi ngabona nyasaye oyo ngorigiare kero muntu ori ora ase kenyoro nyare koba gakosira enchera gochia ase mechi na gekora ngorigere tore asobotomwa bwa yesero manyene ngana nyare tokoba gakoenda isko nonye yemechi eri abantu baria kero kende batare koranga iga gosemeri ngoyo igase taiyo emebage bekire ng'a asobokoreri bwititu nyara ko batogoika kiagera oburotu bigoro nigo bokore bwakera oyo mukorigere tore gati emechi erie Yesu manyenete anyarete ko baga gotambuka nonye nyanja kogenda erinda nyara ko ba gakoira enchiri eye yogotoleka nengana ere yogosemeri omwancho murigire nande yabe challenge omurisia asobo ng'oito bakera lituko muna into bakoreri ine otambe tokotanga have we gone out of our comfort zone twarure ase aria tuigwete ng'a igega no toikire toisaransi tometo bugimo buya nende twesoke korora tochiko bato korandera kwera ringaneri gochia semechi na gochia se binyoro biria kero kende bitabwatyo gosemeria ne challenge ase wiki eyengi momori sente gete kwarigania bene ase ngencho yobokorere gochia chinse cha Michael ase ekero kurigeria ase gitabu giokomanika 12 na 14 kimungo kia gatano rimo goikiga 12 okorora omoriki bw'egitabu ekeiga oyore Yohana
ogotanga neri onkarara omaraika undu kuiruka gatigati ya mare nere abwate enchiri ya kare na kare abwata amang'ana aya iga akare na kare kera bateba kare na kare engencho yaye nering'ano anekere ense tarabikwa oboroso nyase yatochorete ng'a tobabaye toba abanyamwandu boburuti bwa igoro goeterese Yesu Kristo bono omaraika oyo ataete kworokia omoroberi o Nyasaye buru ore nkoritang'ani ng'a bonsi bariganigwe koba abachenu na igoro neyabo nerio amaotatei ng'a nere akagenda ase kere egesaku emenwa eamate n'abanto ogwaka eriogi rine nogoteba mosike Nyasaye moobonene egekoera ense yaye yekina yaikire igo ogotoreka oko ogogochia ase kere egesaku every nation ase kere amati every tribe ase kere omonwa every language and people na kere abantu ekio noro omorori o Nyasaye paka bari bonsi pi bakagerete ng'a Nyasaye tabanjeti nabanjete nkobarigiaye negekora arigetie Aburahamu ase engaki eyio omorikio okorokwa Paulo ase egetabu kia Abarumi 15 ekemungo kia gatano kia kane oteba ng'a naki mang'ana ndonsi arigetwe aguritang'ani iga arigetwe ase eng'encho ogotwegeria intwe ng'eri goetera ase oboremereria na oboremu amarika aya iga anyare gotoa ogosemeria igo Nyasaye ase okobwata na ogokoro akworoki Yesu Kristo buna emani ya eng'ondi ya Nyasaye ekorete ogotoreka ase abanto bonsi na amang'ana aya akariko n'ababani ba kare twegere atogosemeria ng'a Nyasaye okorete ogotoreka ase abanto bonsi igese elesere yaitu togochikorigeria ase rituko ria rero omwanchwa teikobwatekani ng'a yoruete gose enkanisa kiogachiete gose na omomethodist okare gose na omoisilamu gose na omonto okare omoindio bari bakoroka abahindu bonsi Nyasaye nkobarigiare naende yatagete baike igoro ekero togokora esigi eye gocha koera atoratware ebiombe bibere bioka ekiombe kiamoite bire Kristo buna eruote na omonene bwa obwoma bwabo na ekiombe kiangire ng'a noe nabakorokwa ba echisokoro chiaito chitamomanyete Nyasaye akobarigarigi goetera ase omoika omachenu ase egetabu kia Abarumi 2 ekemungo kia 12 ateba ng'a noe gesome 2 Abarumi 2 ekemungo kia 12 nere egotworokereri ng'a nonye mbari konya bataraikerwe na amang'ana aya amaya Nyasaye goetera ase omoika omachenu nkobarigarige arenge goetera ase ebinto biri biabaetananete biobotongi na kobegeri igoro ya obosira bwaye n'abanto mbare banchete komenya obogima kobwatekana na okomanya kori kwabo na kwarenge soma 12 naki bonsi abakorire bibe batari na machiko na basire batari na machiko na bonsi abakorire bibe bari na machiko nabo baranacherwe ekina ase amachiko 13 na kitari abo bakoigwa amachiko bare abanyene oboronge ase obosio bwa Nyasaye korende mbaria bagoikirania amachiko nabwo baraegwe oboronge 14 abantu bebisaku batari na machiko ekero bagokora buna eng'encho ya mwanyabantere aya amachiko arekorigia nonye abo tibari na machiko babeire amachiko boka abanyene 15 abo nigo bakorokia ng'a aya amachiko arekorigia arikirwe ime ase chingoro chiabo okomanya gwe chingoro chiabo ime nigo gokobabera kirori n'ebirengererio byabo nigo bikobasoera gose kobaegera 16 nabo arache koba ase rituko riria koreng'ana n'enchiri eyekorandia Nyasaye kagochigocha nanachere obobisi bwa mwanyabante ekina goetera ase Kristo Yesu bona origereria omosombo oyo Nyasaye Paulo iagotworokereri ng'a abanto baminto mbare bakare na mwana abe ebisaku batamanyete igoro ya Nyasaye
bategeretu ogochika kwa Nyasaye korende gwetera ase obotongi bwa Nyasaye mbamanyete ng'ekebe ninki oise korigereria ase abanto baito baria abakoro mbamaete ng'ogoita na ebibe kere egesaku okoiba na ebibe endamwamu na ebibe bamanya obotomani na ebibe aya na amang'ana akoruka ng'ochika kwa obotongi nabo nabare koyamanya bakoyakorera ende igaotega ng'a igo barenge ogochika ase barabo boka abanyene na Nyasaye namanyete ebirengereri biabo ime ng'a abanto aba ebinto ebi ebemba biangete ekero agocha gocha agocha korigereria ebirengereri biabo ase omanyori babwate oboke ng'a inki gekogera egekora okorigaria chinkoro chia abanto Nyasaye omoika Nyasaye obeire ogotumia chinchera ao bono natagete obomanyi buru obogari ase okorokeria abanto ng'a Yesu nomotori bwegesaku kia mwanyabanto kare ko bari kwetera ase omoika bari batamanyete ekere gocha goikanana chera abanto ebina buna ebirengereri biao biare naba bande bari moyo abatwairwe bagatoikeria amang'ana bebisaku bionsi ase obosi bwensi nere ekero tokobaikeria barana chiebina ng'a bono omwana ogotoire ogochika kwaye inki gwakorire ase ring'ana eri riaye tobabaigweri iga ase leseni yaito amang'ana aya amaya ya oboruoti yakoenda ase kere gesaku emenwa eamate na abanto Nyasaye na omonyaboronge na ebina biaye arabera ase oboronge taigochi gwanchereri bande naende taigochi kobengereri bande Yemono kegima omorisente gete turarigeria ase getabu kia Luka ase getabu kia Matayo kianda 35 ikire 35 erinde turigeria sensemeria yokogenda kurigia emeganda ebibilia gotebega ase getabu ekio moristo maye gokoba togokwanera 35 gwikira 38 Yesu agaetana otera agenda agu enamba neriria atanga mission beyond abantu abibsa kwa manana are korigia ekera atumita abaisiraeli bagende Canaan ebintu mbira abatebeti asa mang'ana agotoka ase getabu kia Judges isato ekemugo kieritang'ani goikia sita abaruoti ya yeritang'ani isano ekiama goika 12 nabaruti yeritang'ani 11 ekemo goika bitana kemo agatebia abaisiraeli mokogenda Canaan egekora konyora abwa mu barandeiri abantu ababera bakong'u bagendera ebinyasaye biabo bono mogenda munyuomerana n'abantu aba abagote kobaonchora muchigokorera chinyasaye chiabo abantu aba iga komoikororo murwane ensegi monyakoba buna baetandirie ekero bagoetania ngaki yabo ya mabera igo bare goitu bako bono abaisiraeli bakabikirwa abantu abororo bagatemba anyuomerana barabo kokorigeria ase getabu egia Judges egoteba ng'a Nyasaye iga abatigete moyo babo bamenye ensemo na ase abaisiraeli tari kobasiririmo atema abaisiraeli arore ng'a mbegene gose mbakwegena na abaisiraeli aba ababegete ng'a bakomenya obogima obochenu bakorera ebikone biri Nyasaye akoreire abantu bakorera ebikone Nyasaye agokorera igogocha ng'a Nyasaye omogosasima akiare iga nagekora Rahab omokungori ore ng'omotaya yekera abaisiraeli bakogenda ase bagochi gosaria omochio oria oyeriko agoteba ng'a twaigure chinkuma ng'a Nyasaye oyo mogosasima kende nki gekomosinya twaigure buna akorete amache aria ayenyancha embariri enyancha egasuka moinana akarosia enchera abanto bakamboka buna ateneneti amache ase Jordan abagaeta igo na mocha ng'a ngocha korwana muri esigi iga abantu aba akonyara nabasabire gaki nabarenda ino amwache abuna chirote ndorochi nababisiri moto inyore ntwene family yane ng'a ekero mogocha motusiria nagekora Rahab atorigete na Biblia egoteba ng'a Rahab agatoreka ase engencho yokwegena chinkuma chiria nachiare kogera abantu abache ka Abaisiraeli mbakora emeremo yabo buna batakeire
abantu bali bakabo bogotemwa okonene abaisiraeli bakawinse baganza gusasima nyasaye chiabantu aba teripo nonye into abakorukwa abakristo tomenyete ase egati ya abantu batano batamwaitio omonene bako bogotemwa asore okonene oborweri bwacha bagotebi nkiaba kwara gokerigeri moina ogiasinyirire ogorokerigeri maati bacha namang'ana amange n'ebinto ebinge lakini nyasaye oganirie abantu baye bamenye gwetera ase enchera y'okwegena obogima bwao nobwane barete chinkuma ase abantu bari baunchoke igekera tokorieri ng'a region beyond gose okorario naende gochimoino igo gwetaneti igao igwetaneti ase abaisiraeli boka igochete paka ase tore egekora ntomete n'abantu bechinse chinde nchiro noemo nabono turi iga abakristo ase bare abantu mbaro bechinse chinde batana komanya omonene bono bono ogende China nabo igo bari bakori kende gionse egekora batarete ororwe ba covid ntotakeire tobaikere abantu bakorukwa abantu ogende chinse mono chiaborasha ni chinde batakeire baikere bono riri nyasaga nitikare nabona baganiti ogotemkuria abantu bare konyora korokonene ase ng'encho obogima bwa abantu baria bebisako bare gosasima chinyasaye chinde nainto bono iga amatemo ayi naro korende ochikire nga gwetera ase okwegena eruoti yaitu gotwamaire ribaga igagotobwera naende toratenene ase ensemo yaye nabo togoikera abantu bari naende ntokogwasa amatemo tobugwa amina sante bono tochieri gwateba ono amwancho murigireria mpia mono Malaysia nabo gusanga abo igekerengeri kiago mwananchi gwetera se namba ya SMS yera se etibiago nabo gwetera se mitandao ya Facebook YouTube nabo gwetera se website yitu ekera togenda tokoba tokurigereria chinchira atoranyara koba togoikera baria batari goikereka ngatwate banganero emission enene uchia ase ababwatani ba Kristo anene chingaki echichomwaelio korigia emeganda Yesu ekero arenge ase oboiko bwenze ngatwateba gati yemeroberiria bwagete yogotoleka nogoikera abaria kerokende konyora basirie ogosemeri na keko gra tware korige muri sekurase tapkeria kiamata kianda 35 mpaka 38 no nganchere ngesome ndi tomanyare ko batowe kwanera Yesu agaetana na emeche yonsi na ebichi ebichi emechi ne chitaon evichien villages yamana kigima Yesu agaetana na emeche yonsi na ebichie okworokereria ase chisinagogi chiabo okorandia amang'ana amaya yoboroti na kwegenia no kwegenia na kogwenia abarwaire onsi na oboreu bwonsi 36 Yesu agachekorora emeganda y'abantu akabarorera amabebe ekiagera konyora bachandekire baseberekanire buna ching'ondi chitari no Malaysia eria gatebia aborokiwa baye rigesa nerinene korende abakori emeremo nabake gakimosabe omonene bwe rigesa atome abakori emeremo ase rigesa riaye korisikari ase iga Yesu agende mechine bichi ase nseme yiga ogenda sinagogi nase abantu bakorukwa abaisiraeli bare gosasimira yotarakwana igori y'abantu bari bebisako ekera iko gakogenda aganza gokora egento korukwa medical missionary work ni emirimo ogochira abantu abarwarete obagweni abare n'enchara obaendagira bari akagweni amarwaire akerenge encho naende ogochikorigereria naende medical missionary emirimo ende egokora nokobari ing'ana ria Nyasaye ribaretere okogweni endagera y'enkoro igo Yesu agakora emirimo yonsi ase Israel Nyasaye nabwate egento ekema abegete ase abantu bakorukwa abarai b'abantu bare korukwa barisia gokorigeria ase egetabu gia Ezekiel 34 ige gokwanera ige emirimo y'omorisia emirimo kiere y'omorisia igakorinda ching'ondi
achiragerie endagera ya iguru na ndarore ng'ang'ai endagera yere kurwa akarigereria asa Abaisiraeli agateba ng'a nering'ana riomona ririgacha ase ndigoteba ayo omwana omwanya bantu bana mamincha ya abarisi ba Israeli mamincha ya abarabwo nkiekera omonene akobana oteba obwe n'obwaino karagesomanga abwo gitabu ekio Isaya Ezekiel 34 abarisi aba baetwe emirimo y'okurisi ching'ondi buna abarero bairwe abarisi b'echikanisa n'abarandia igo baire barandiria abanto babaragirie endagera ya iguru nere emirimo emenene bairwe 34 Ezekiel 34 someka ngukiritang'ani paka ekia gatatu ring'ana riomonene rigacha asende rigantebia aye mwanya bantu bana otebie abarisi aba Abaisiraeli ng'a aya naro omonene Nyasaye akobatebia obobe n'obwaino inwe abarisi aba Abaisiraeli ekiagera mwabeire mukwerageria inwe mweka abanyene ine tegweneretie abarisi eching'ondi nigo mokoria echire chinoru naende mwabeka chianga chiroseirie korwa asa mario nyabo nigo mokonyenya echire chinoru korende timori korisia richo elio morigotie tumogende sanemo Biblia gotebaiga bono ching'ondi chiane nigo chigotaya yase bituna byonsi na asekera ekegoro egetambe ching'ondi chiane chiaseberekanire gochia ande onsi asense na onde tari ogochirigia gose gochita ikiagatana kabiri asa iyo inwa barisia igwa ring'ana rio omonene Nyasaye nigagotebaiga ekene buna inchende moyo ching'ondi chiane chiabeire chigotwarwa na koba endagera ya kereng'iti yorosana ekiagera omorisia ataiyo naende abarisia bane tibagendeti korigia ching'ondi chiane korende babeire bakwerageria boka abanyene na tari ching'ondi chiane bakorageria bona akero okorigereria ase aiga Yesu akagenda ase emichi n'ebichi ase eng'encho ng'a bari baetwe emirimo y'okorageria korisi ching'ondi bachiendagera egwenerete bachikorere bakanya ng'a baigokora emirimo ekero abarorera amabera moise korigereria abasomba ba Nyasaye bari barenga abegeri muna Elisha n'ababani bande ekero omorwaire aretirwe asare akomusabira obwena naende mbari koboria buna bona Elisha ekero Naamani aretetwe asare amusabirete akawena Naamani agateti gankoe agakana tokong'a bono rero tigango daboriga abantu mbaringa barwarete abakwiruka abarisi bomonene bagusaba chibese ng'erinde babasabire bagwene iye nero okonyenya na koria chiri chiarenge chinuru omonene tatageti igarure busa ebiego byobokoreri tatageti naende tusabe kende kero tugusabira abantu baye bari bachandegete nekera agenda ase Isiraeli kanya batigire akara ching'ondi chiri chinga ching'ondi chiri butabwati omorisia iga ase enchera ende ng'a abasomba ba Nyasaye kobairwe emirimo barageri ching'ondi chiomonene ring'ana ria iguru ry'obogima namba 2 onye nogosaba babasabire bataikobasaba besa bakora emirimo na Yesu akanyoa emichando enjarengo akamagoteba iga tigesa nerinene abantu nabange baganeti ogotoreka abantu nabange bachandegete saba omanyene rigesa atome abakori emirimo nabono iga Nyasaye oyo kurukwa omanyene rigesa iga atome abakurukwa bakori emirimo bekene bataigochanda abantu bari bakoranderigwa bataikobasaba bataikorigieni bokorwa ase bari noro omoroberi Nyasaye na Yesu akagenda akorokia ng'ai orogeti akaenda ase chisinagogi
asa abantu ba Israeli baringi ogokora kurwa gukorigereria ese Matayo 22 na bitatu goikebere bitano naenda akambuka ng'umbu akaenda asa abantu b'Ibisaku ndagachikorandi igong'ere igakorandi ase kanisa ando soka isiko y'abantu bari bataramanya ogenda korandi uri emeganda ayerete ayoroki guri burutu bakana Bemono kegima omorisia ekirato soma egitabu ekyo kya Matayo 35 mpaka 38 ntwarigereria Nyasaye ose Yesu yare korandia na banya to koba wikira bantu bwate mu kugania amaene pia kabarorera amabebe tokwonerera nseme yonga buna intwe abakori gosabarande bechinga kichinga chiabono gerangari kigose tokwirekera tokwira enchiri buneye era na nyara to koba wikira bantu no kugani kwabo gwetera ase okobwene kina kyali gutwira bwigase gatabu ekyo tugia Luka 19 ekefungo kya 41 Yesu nerega kugenda ase omuchuri Yerusalem 41 kifungo egetangani kuikera egefungo Luka 19:41 egotebenga ere agachia goika ange akarora omochie akayoyereria amariga akabora onye nkwa manya rero ayare korenta omorembe kurende bono abisekire ase amaisabo Moristima dosa ngo yunga kufunga yateo 41 egetabu kia Luka 19 41 egotanga ere agachegoika ange akarora omochie akayoyereria amariga muchikioyo nande ngige kugera Yesu akoyoyereria amariga aiga omochioyo no yo mo asemichiria Abaisiraeli egekora koyiria amariga bari baetu emirimo yo gukora ogwanja gwa tata mbari gukora batumia ringana rio manene tekini bakora egento kire kiao na oisa kurigere kurugura se getabu ekeiga kigetabu ekike Yohana emeni kia Luka kurigereria orcha kereke mungu kia ye kie 35 biri gotirimboka Yesu Kristo keraso aga iga so muchioyo iga so so muchio Jerusalem umuchio Jerusalem no yo mo bimichirie menene asa abantu bakurukwa aba Farisayo barenge basometeringana aba Sadukai barenge basometeringana lakini mbai gokora ekero ugwanja gwa tata akarigeria mari akera kurigeria orora igento kirekene nororonga umuchio bota magacha maya ekaru yo monena na iri lakini abarororo ekaru enjana gutwara bwamate enjana ko butwara igento tera konyora kundu kuyeguchia sobo kumabwa no benefit nerie kararigereria akarigereria umuchioria akarora ebibibiro biri ebingi akayiria mariga egekore ndamwami ya Nyasaye goseki na kiengo chigoja ya ringi umuchio Jerusalem muchi gusirikwa uriyo seretu go mwaka 70 AD akarorera abantu barengwa amabira akarora buna bago chigusira asenge njo batirwete kokora ogwanja gwa tata Yemono sana emambia yabono mwancho muligeti medosa enkwarigreti lesson yago nkireke kwanya tukobo kwegera na ekwara kora tigango tosange amono mwancho muligeria amona intuga igase studio libageri ndiroro gwetera ase enamba ya SMS yera se tibiago abego mwancho muligeria gwetera ase mitandao ya Facebook na YouTube onyara kora tole ko batogosanga maburi yago na bege birangari biao ekera togochikokorera lesson emambia yabono emechinero evere umulisia enyare ko bego kwanerwa se Biblia ase Yesu gagutamboka korwa se nyanchiri ya Galili anyara kwa baga wikera emechiye omochi omotangani no mochi oturo no yokabere no mochi osidoni takata sobwenge gimatu ototebenga emechiye be okorereria eretire tenene ase bibirenga Yesu na chete mechiye mengi lakini na ki eyebere ere selected ngagati mechiye mengi kagima Yesu anyara kwa baga wikera Sidoni no boruoti wabantu bebisaku yes
na ature n'oburuoti bwarenge bwa abantu b'ebisaku taiyo mukibusa emechi yabo njarenge menene lakini naenda abantu na b'ebisaku barengo bagusasima Nyasaye kinde Asidoni nao muka Ahabu okuruku Jezebeli arwete uchitekero Ahabu amunyuma akarete Nyasaye kiri kindi kigawonjora na Israeli engima koko enda turo no so mukiorenge bwa abantu b'ebisaku nabaru baro gukora ibi binene na ndi Nyasaye kiarengo lakini Yesu agenda oroko boro kinga stino onye muri bobe nonye mo gusasima Nyasaye kindi tigambarete rusasima gweke Elio kokorigeresa Matayo 14 kamgo keke 21 igagenda okworokia aboroku baingi missionary mugoja gukora nyuma na Matayo 14 kamgo keke 31 ngaka na ndo muchindo kurukoche Nazareth ana sabantu baringi bibsoku na inde bari gusasima Nyasaye kinde nebirecha byarenge binene nabantu barasimikiye ibacandekite namarwiri yebirecha no monene akagenda ase emikiye kono muna gwakwa na saiga ase emikiye ese Matayo 15 kamukiye 22 gotira achiete ekara abantu bakonya kugubunare kunye kugweni abantu se Israeli goita pakasi bali barenge chimbebe umungi noyo mukorwa sumuchie Osidoni okuruko Phoenicia agacha asichie sege koru mwana yacha andegete umwana umuise kenibirecha agatega kyo manene aye Yesu umwana Daudi ndorera mabera umwana one igacha andegete nebirecha abantu abakurukwa Abaisiraeli mbategete kuikira abantu babisaku binde na ndi babaruki buna basiru ekaro bari kuri umuntu bwibisaku iyo barakomora bunesese komba abwate egente nkwana yema yari kurukunga ki aba kisesechi nekero agocha asebare bagoche asebare batenge sese yakire iyo umuntu bwibisaku barigiriri bono Yese kero mungino ya urukasare tamoktebi kinda agakira akamate umwana Daudi ndorera mabira inki umwana one acyandegetere ebireje byamucyandire incyumungu eneri Yesu kumuburi na kinje narangere tuwocha sengondi ese abana ba Israeli ngakinda aburi endagera yabana ngekisese tai Yesu nere yabwate birengere ngandi kisese bari nenkwana atumie teria yaba Israeli bari gutumia asinginjo barenge nababa aboroku baya ba Israeli barengeretinga esese yakiri ngakinda abuguri ndagera yabana nge kisese no munuri nera agateba nekene none kisese nkoira na kirense ye mesa yo muntu kiari endagera matoria ari agure Yesa kamatebyo mungina igebe babuna kwaburi okwiga na kwa no konene aba bandi bagayicyana toyo bwateraniye kubwati ya Jumatano igo bara komatenga moseri ngeka ro abata moseri ese se akire yeseri sese wari ko kikurie ndagera ya bana korende Yesa kamatebyo mungina ukwige na kwa no konene tigabe bo buna kwagania igo mukungu uri abwato kwige na kwa ekoro so mango Matayo 15 kumgo keke 25 uri Yesu na koira ne rigiri yo mukungu uyo atwaya bwaterania manganayi ngaba nabantu bebisaku no mukungu uri betasa abantu bebisaku Matayo 15 Maurice 15:28 28 Biblia gotebaiga Yesu akamwiraniria aye omongino okwegena kwao no konene tiga ebe buna uganetie na ekero ekyo enyaroka yaye ekagwenigwa aye omongina okwegena kwao no konene tiga ebe buna kwaganetie no mongino buna atebete ngwa mongwenerie
ebiria chabiri bekaigwerio giria Yesu bigatamang'aka n'omwana oria akagwena ari omulise ni maite na mange to kwegera kubwatekana na omorobiri gugutoreka ane gukia sabantu bebisako iga egonda eye nababwatani gati ababorokia aborokiwa abagutaramu na Yesu Yesu tambukire oikire asemechiye nechiruotie chi abantu batamuirogeti lakini onyale kwa bakora ege koneororo ande gwetera timanye tugusukonyera umuntu orandiri wagu muchakano yakwera kibakomera namwe na Yesu bono Yesu akaraga mutenga okwegena kwago no konene ine ase naroro kero kende buna itumanya bantu anena babwata nitora ba Kristo nothing good will come korwa saria umuchuri wose ipiorio ori bose pinabanya bibe lakini okoranga Yesu nagere toko bakwirigeria abaye nonye ase abantu bebisako abantu abange buna kwa buriro mbabegete chi class chimechiwe no muchumya aba bakuruririyo uriya uronoro bekende kiakirarwa nonye Yesu kweka ekero Filipo abatebi na Daniel na nyorire Masia Yesu Kristo mwana o Joseph ase kitabu kirikiri beria Yohana eyemo igo na Daniel yakuburie question eyemo ngaki kende kia ngerekera arwase omochio Nazareth igeko Nazareth igo manyikane tubona omochio mube bwa banta babe kende getabo iga kaburi nga kende kia ngerekera arwase omochio o Nazareth yes origerie ase Yohana yemo diru enchiri tairiru be enchiri inye ene yemo kemo kemeronge bere ene na vitana kemo iga kobori nga Yesu Kristo wateba nga mwana wa Joseph wamanyorire Masia omanya kobori nga can anything good kende kiekerekera Nazareth ensema ya kabere ya 45 yo muri sinareka kuburenga naende nababani Yesu omwana Yusufu omuntu Nazareth Nathaniel akaboria ibona 46 egento ekiya na Kenya arekorwa Nazareth neribori ibori eriga na kinagateberinga okubori oko una abantu ababa abayahudi Yesu Masia nere babori nga kende kiankirekera arbuso muchio Nazareth enchera tomenya to muchio yo Nazareth yo ri muchio kuburingi bibi na Sidon ture nemechie bibingi takiro gotor kanko gocha singuru chio muntu gocha gwetera asu kwigena no kwigena guka komwigena Yesu Kristo no motori umuntu yaja no kwigena igoranga abayebeso ibirike mukia ya kia gatano na gatatu osombe paka ikobi emanye gutworokinga ogoturika neke ukia Nyasaye abayebeso biro mulisia sombe kemuke kia gatano na gatatu Biblia gotebaiga mwatoriwe naki mwatoriwa sobia asenjera yo kwegena ayo taruete asimore abanyene kurende neke wa Nyasaye mwatoriwa sobia kwetera asenjera yo kwegena ayataruite asimore neke wa Nyasaye neke wa Nyasaye bono asikeri kwabona kende kiyankero bono muntu kyubwatekia nonye bali bakubona kende kiyankero nabara kende kiyankerie sebali gekero guturika neke wa Nyasaye kegoja gwetera asenjera yo kwigena amina sana sanga karanga kiyo to turagenda somo timuko omwenge kigima nkwera tora sense moya kabere magare lesson asora chikoba to korigereria akeiga keigo mulisi to kori yege enambe ye esebate abo mundu ringa moserie ibirengere bibi abayahudi nonye n'abaorokwa abayiga bayiwe semechie mbegenete lakiko era segeta byo gukora 10 Cornelius orengo muntu musigari bibsa muntu bibsa konya wigiri go yokwigene kwa bantu ba Israeli Nyasaye wa ba Israeli naguturi igare go konya chisina go chia ba Israeli ori sadaka o chiagaja pona Nyasaye agachikurigiria karo kwigene kwa yokorokone na nda agachikurigiria sadaka chia chia chire iguru
bono asigitabi okora ikomi gateba ng'a nomaraika akamurukira chinsa chiri chia mugorobe kera akoenda gusugusaba akamate Cornelius amasaba au nechi sadaka chiao amasaba aigu nechi sadaka chiao chiaikire iguru nabo Nyasaye amanyite ng'a Petro tari guchikoranderia abantu b'ebiso kwabwate ebirengererio byao naende Nyasaye akamanya koreta egento ekenene akareta egento getichibekire ase egento ekamaime chinyinge chiakerengencho chingiya ne chimbe akamatenya enyuri nuri agakana omanene nana kori gento getari gechenu tachenegeti akamateigia komanena achenire tokeruka ng'anke gechenu eria iga mogonda ri bwa mubwata nani Nyasaye maretere inchara oteba ng'anyenyurie ikagenda mara gatatu bono gakonya kwiburi ng'anki eke amanya naende omoika amate ng'agenda nse abageni bachiro bagokorigia batatu aya bagotebia okore abantu abakoruka ng'a aye Petro etwatebi ng'a torigie Petro omenyete ase enyomba y'omonto okorukusimene omooni amao ng'a kimwacha monene oito okuruka Cornelius omosikari igora getigune omaraika Nyasaye akamurukera akamatei ng'a nobwate amang'ana gwente komatebia igo ogende Petro agakumi ng'aine Cornelius omonto bw'ebisabu igo ng'aki akaimukia abasani baye bakagenda bagoiko Cornelius kamumugano egento nkero Petro akorigereria gokwana soma gokora igio 10:34 kagochio fungu 28 gatenga aye Cornelius nomanyite ng'antu abantu baba Israeli ntwana gusangana abantu b'ebiso soma ngo elio Petro soma 28 otumo gene 34 28 Biblia gotebaiga akabatebia mwamanyire ng'a tari boronge omonto Omoyahudi abwatane n'omonto ore bwegesaku ekiao nonya nokomochiera korende Nyasaye onyorokire ng'a timoroka onde bwensi ng'a tari omochenu gose tachenegete 34 morisia gotebaiga elio Petro agachaka gokwana akabora ase kene naikire komanya ng'a Nyasaye tari nogwanchereria korende ase kere gesaku omonto omoirogete na gokora oboronge nigo agwancherwa nere bona ekira yakubika ng'aki buna riri batebete ng'a moseri nonye mbari baichire n'omoika riri banyorete ase Pentecost ebinto mbire abande bamanyete okomanya okobe nonye mpaka bono iga ntore abakristo tobwate okomanya okobe nonye tore abigeri bomonene Nyasaye ataete konya goturusia ase obomanyi bori boro batobeka ase obomanyi akarusi Petero ase obomanyi obobe ng'a monto tari oraroke ng'oita iyo machene namba 2 timbwati ogwanchereri ng'oyo no omokristo notae mokristo oyo nobwegesaku keino oyo notaigesaku keino akamutuma ase abanto b'ebisaku Cornelius n'omonto bw'ebisaku akabaretera ogoturika igo ekero tokorigereria ase bari bataraikirwa abanchu akeri ng'aki aye nore n'omonto more gokomo nabarabe gose n'omoini nabarabe gose n'omoisilamu nere noyoma ase abana ba Nyasaye omonene abangiri baike esuburuti bwa kare na kare moorokeria ogotoreko buna Petro airete ase Cornelius buna Yesu achiete ase abanto b'ebisaku egekoera amang'ana aya amaya yakoenda asekere ebisaku asekere omonwa eamate n'abanto nara akorarirwa abanto bonsi abanto banachekina komoitaba gose banachekina komwanga Amina sana imambia bono togende ase omonto ko mung'ekigima ntokoirana nkorire tore ase ensemo ya mwari ase nayo konya korira ase gitabu kia Luka 15:3 kifungo kia 8 igare kuboring'aine Nyasaye kanyara gose Yesu karachiko bagakwirana ase ense nanyara ko bagakonyora abantu babwate okwegena okwegena omorisio korang'ari karire ng'ana rimwe mukegima ase ng'encho yogotoreka togenda ase omonto ko mwe ntokoirana
kunyara tole ko batokurigeria manga ikwanyara ko bosanga muna intwe kati yabo amabori ago na intwe ngakito ko batokurigeria semo yo mwerio ya magare lesson yechumeye. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. N'umwaka oyo muhalire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buriyo ao yamagenderero wacyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukoria Jumanne chitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigarabeye maseyemo asikinyomba cy'oburalia cyonse cyarogongorwa gusihi iliyo kwerera ayekiraniriye ebitango biryanyorire naboigo ari yarengete gwekirania tware tariki yawo urigero Ndizi TV Otakerewo bazi Simba neta ogenda bunjali Simba neta umachoge bwabura bu Simba neta umachoge chaje Simba neta aye sauti mugirango bitume bimbyameti bono nari twari gutwara ligesa ligiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike umongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume bya mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bano no bwakira amakonda imogete kero bukende bukani nari amakonda akoimuka bone siri ne umongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukunga Enokem Agrovet Enokem Agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke unachingende chibana cyangere korigisaiga manyarora kyakakire korigisa kobarira uyo bori obuya ogosyarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira cyechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo kisibyande kolinde gotengo kisiberi amache yayo mongina obugeremi bwonchorire na Enokem Agrovet amina Niki maine tarira Enokem Agrovet ime yumuchukisi iliyonyora mariogo yugusyarire bimeli indagera nichi supplement chietugo mbego yetugo amariogo yugusyarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wanoni nyakengende kai omongine ru wachirego tigangende tukanale yo buneka ya tigani yakengende Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi.
Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, man cure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ine numenyeteke wiki ya urae umwanu noko mwachisemi chekerero vono Skyline French School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asoko konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo naboigo goike kia gatano na kabiri. Biaman asamari dangoro kwa Felix Mayaga, director ya Skyline French School Kisii egotoko muchego songo. Itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakalazi to bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita. We had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools. Two Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataite go admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bonega tokole interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline French School. Ndio maana sana. N'umwaka oyo muhalire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umusike Paul Simba Arati nigabe kiremero buri ao yamagenderero wacyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukori ya Jumanne kitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigarabeli maseyemo asikinyumba cy'uburalia cyonse cyarogongoro wa Gusii iliyo kwerera ayakiraniriye ebitango biryanyorire naboigo aliyarengete goikirania tware tariki yawo urigeriye Ndizi TV Otakerewo bazi simbaneka ogenda bunjali simbaneka umatoge bwaburabu simbaneka umatoge chaje simbaneka hai sauti mugirango Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Yes, bienvenido que gima maiga yokurwase umutimuko omokenga kwa nyari ko boko tangasero nga tariki 19 chumo tienyi oyo tukula Jumaine omugabano be county ya Kisii na chikobaga korwa oroboti rwa bene igoro yobo koreri bwa oboteneri bwa serikali ya county ya Sigita Seni Kendizi TV kiranyare ko bage kubaretera oroboti oruo live anene lindo nyara kova na yo kwemanya na yagendere nsemo ya magendero. Karibu sana sintunda ya kabino ya mwelio ya magero ye lesson muri sio taragenda somonte mo konto nyara kova tokatanga Yesu gagotara umaite nande gento narigiretia lyo muri sia nelinga Yesu gagotara no nega gukia semeche ebere ya turo igare na aborokiwa baye enchirende no kobarigania asengencho yo kogendereria enchiriye nabe yari kunyarekana Yesu amboke bweka asenyancheria ya Galilia ende ngumbu achikorandire bweka kurende gakwenda amona aboroki wabaye na kubarekereria usuko bariganinga kara nyare ko bagakorwa asense na barambagendere amona bokoreri ububugwikera emechie nebichie birie bitaranyara ko bigotwara ukwegena no gosemeri mambia bono togotabe challenge ene ngatiago amona inche ikira kero kene tukora isaransa bune kanisa ngobanga tole effort gospel campaign umulisi no ye venue yo katogo chora monda tanga ya tege twambokerera togende kenyorokeria ye kengumbukerwa tanga bona bantu mbarari ingi bondo gochukora andiga ari togonya kugwesi chivesa chito bosa kobeke gospel campaign yechi wiki bere gochie kenyorokeria kenya binyinyi ngotama tinge kene kenyoroke ko engakero montoro no morebi nenyarekana muri singa ngukwana tura mangana buna iyo ase bikaro bito byo kubanga amangana yo gukorera bwanya sa atoli bali ba korora bo yes nandi bali ba korora nganya sai na tegetekira bantu bali ona iga asubara libuitu bilingana abantu mbare bagenderete bono gukorera ese binyuru bibiri bye gutindu ubunga pana chiteki na ngari na otugukia keka no mana chikire yona sana balisiana ino bono make sure nga next ka gospel campaign moko banga ngana roche bono ekanisa ya New Life igo bale town area lakini asababigete gospel campaign yabo kogo chikio gorogora ari nyataro para igoro just along the road no batwarire gospel campaign ihe chuwiki bere iminete nga barure comfort zone ubokatagati bo mucyo bosongo bachire guikera abantu bebinyoro ikine kiorokererie kia na intue as obokoreri bwitu bwakira lituko no nyikera to kwa visitation umulisi kwanza bali bakamanyete binyoro ebi na bakari goteania abageni batanga mucyo ini manyete nga abantu mbayo toyo charuke togende umuchi uyore mutu no mushiriki witu turagenda turamutarira kwanza turatigana nuyo anyway challenge yenene imambia bona igatabu kia Luka 18 kifungo kia 8 umulisia okwegena asense ne liburi tuliburi okwegena asense tegeta togasomera byara ko togwikonera Biblia gotebaiga asakare koena na omuhubuganio gosomorengani bumubaraka amono mugambi na batebirie nabanyorero boronge asobwango korenda omwana omwanya bantu kagocha ine nanyoro kwegena asense kobori okoiga Yesu atumia omarengani bumubaraka amono mugambi utari kuyera muntu mondo te kuyererie tangantanya gwechanira eningo no bangu tago koibunonya no iro mona chiebina tago kona chirakina kia boronge lakini mundu yo musaka akabo kogendo mambie mogoroba omane none kakimbwa tu muntu nchande tenona chiri nongambiri kina oria kaumi mungu wakaenda kereri tuko bakagate kuikira na ondosiri igamugambiri kinda nya kondosi tachire bona ya matukamana yes bona yende yesa ko bekera ringa ne keiga ngaki saba mutari gutiga
okwege no kwega guchi gutoikiri guturika kugucha gwitira sugo sabato tari gutiga ese gitukurwana sigati yorio mube na maya ese yokwegena nero yogoto ubugwi no monene nyasaye pona mangana ya buri Paulo na ireti sigata gikuru kwa baebeso isane mo iguri ya mangana yesi giene ne tuguchi gutuara asa matuko yo maeli na ni yabe yo matukonsi ocha kirisa ne mika mukege ikumi Paulo agukwana iguri yesi gitubwatire nene otera na no maeli yo mababa komwa so manene goitera se chingu chokubwa kwaye arange tokurwane sege goitera se chingu cheito kitainto abanyene kiri ere ate aba goitera se chingu chombanene aba ebeso isane mika mukege ikumi soma bana gotirimbo wavesa isana meke fungo kia gikumi Biblia gotebanga omonene omwario motenene bokongu asa omonene na ase chinguru chiokobua kwae eboye ebirwaniro byonsi bya Nyasaye erinde munyare gotenena kurwania obong'ainereria bwa Saitani bono wete ngaki Saitani nabwato obong'ainereria bwaye nerito babagwi goikatwe aboye ebirwaniro byonsi byesigi byomanene Nyasaye kendera bono buna ukwana kendera paka 17 naki korende naki okwamererania gwaito tikori ase abare na manyinga ne chinyama korende igoro yabagambi na abare no kubwa igoro ya abanene igoro yo abanene bo musunte bwenseye na igoro yemeganda yebirecha ebibebire igoro ase ayo bogoria ebirwanero byonsi bya Nyasaye elinde munyare ko kwamererania ase rituko riobobe na kirko na kumwaikeranirie onsi motenene tenena gaki mweboye ebinema byaino nekene na kobeka oboronge buna enkobo yekioma ase ebikuba byaino na gosiberwa amagoro aino enkencho yokoba ang'e eyo twanyorire ase nchiri yomorembe kobwonsi bogoria enguba yokwegena asayo na munyare korimia emegwe yonsi yomorero yoria omobe naende bogoria ekegogwa giekioma kiogotoreka na omoro bw'omoika nororing'ana ria Nyasaye ona omusumbuye Nyasaye yagukuonanga esegi yaitutiye ya manyinga nechinyama netagete twege kaso manene tomosabato ebirwaniro byonsi byesigi ekamo kiebirwaniro tugutwara no gusaba ekende nering'ana riomane turi biekasi chinkoro chaitu ekende ogosemberi ng'oboronge borangi igoro obokuru ase Kristo Yesu ekende nkeringa Saitani gagoteba ng'a ekerero nkororore gotena enchoma nochikire erieta riende rionsi ndiriri gweteresiriro atoroke gweteresirira Kristo Yesu na gweteresirira ayo bwino obwane okuno kwegena pono Yesu akarigiriria akaroramo omuntu uri abwato kwigena ngaisa gusaba butambe gwikari tukimboyo igaje kunyigwa omanya kuburi nkobe abana abantu akuburi abakuburi n'abantu abakurukwa bo manene ne omanene karara ja sense nanyoro kwigena gusinkura sabantu pono iya gwata machibu abe abange bagutuka no kwigena naende baro baratuke no kwigena pono tujya bwatiga asemataye sana isatu ukurigereria na arengo umuntu oyo mubibso urengo muzigari abwato musumba y'umurwire agacha se Yesu okomatebi gaki umusumba n'umurwire ari gitanda njoji ko mungwendeke Yesu agateango cyane agateba yaya nje ninda nsi yokubwa lakini naende kana achikira abantu bane ngotenga ayegenda umuntu uri ogenda inchu oja koreke okora pono nje n'umunya bibi tubone tubucha sige sikiane kwano gukwana buka yakugwena nakiyesa atebete ekene na nakora muntu ngabuyo ya se Israeli oyo muntu byose
Orio jairi. Bari baruko kujisesi. Ekerum punamati ya kamate genda. Eba kuna whatever. Origako eli. Musombo ya kawena. Kugena na bwate. Na buri kumusika na bwato kugena. Na bwate. Origereri na endoche Yesu nkora liara sigati y'abayahudi. Oyikira asomukyo yo mosoiro somukime. Abantu banyore umusani yo barwari tureri gata. Pamanyiro Yesu akogwena bakateba murabanana imuka. Muka bortiro mwa toiro umusani yo yitese Yesu. Bawo ikare bakaje nyumba abantu bayitana ine nutaka goso imitogoso. Kibakarete. Bakagenda bakarurikira bakarusikita ikiayo akamenya koreta kingo ribo gatire tada kisibire gatire mboki kumurwira gaikera si Yesu Yesu karabo mutengo okwigena kwa uturire otemba riba bwate amanere yes igo ng'abantu mbaro bake batugite baro umuntu niri gaturingi ekende ekero okurigereria umuntu kurpatimao ase Mariko 10:50 kemugwikamsina Yesu nkurwara asomukyo Yeriko omuntu amanye kurukure kumukuru kujya gusabirira ngira magonga eri ogene ryake na Yesu gweta arajaga nga Yesu omwana Daudi tarera mabera aye we kira kugora bona bakomo agaso wakiri muno Yesu gwikaga tena kama teta thank you tengo kolera ndaetongwenia ama ya tebenga matebi yo wakiri yo gache ogoche pakasi Yesu keraika mankuataka ndore Yesu tamugwene karora iho ngambaro bukwigina bono ntete nyibika so bwingiga nonyena abantu bakurukwa abantu bari bibso kwekari Yesu iburitu abayahudi aho Yesu ibuyire mbamanyiti bari bagosoma Biblia mbamanyiti erode tamanyiti utena abantu barwita so abantu bari bakurukwa abangaini bensi ya moja bari n'abagiriki baringi bari bakunya gusoma Biblia konya ya onchi guchiso mu Greek bakigera ngari tukiri monaje kuibuno pon bakanya kuigera ibiri chingene ngi chigurunga ngena chingene ngi chiri cyo korke kare ibuyi pamanya korke rode ngaki kayare oyo ibuyi bomuruo bataye ibiri oyibuno harari ngana bego teba ngari kuiburu aso muchido niyo kanga saba ngai ka batea ngaya ya tete nga kuiburu nasa akorua Betlem anye bari batanga Betlem iburi tumba amate nguchiri mbari ngo bukwigina pona so gukurira asigeta kya okumano kai 12 ene 14 kamo kiye 14 yego tadebinga no mwaelio yengete gutuki kyombege kekia banda sama tukuyo mwaelio bana kirikina kyuko bwigwera Yesu na gutara mwanere abanda abara twali bintu bibiri babua tamachikanya sai naende babe nukwigena kwa Yesu so mango sabu gyoko manuka 14 mulisi 14 kamukiye 12 igo ngabakemba tuko lakini naende baraba bake bakurukwa batigaye aiga no abachendu barabe no kolemereria abo babwate amachikanya sai nakoba abegenwa ase Yesu bono gukuri iki translation kindenga ili tkoba abegenwa ase Yesu atenga naende babwatu kwigena kwa Yesu abantu abaraba baremereria barabwatu gukika kwa Nyasaye naende babe no kwigena kwa Yesu komanuka 12:17 tukuriro komanuka 12 mulisi 17 12:17 Biblia gotanga aseigo enchoka eria ekabenenda mwamaso mukungoria ekagenda gokore segi noro iboro ruaye oro ruatigarete ase abo babwatete amachika Nyasaye nabare noborori bwa Yesu asentirende nga matukayo mweria gutikoba matuka makungu Yaswe na tuare kiombe kia bantu bakurukwa oruiburu rw'umukungu rwatigari umukungu ni kanisa yes abantu abake batigari lakini babwate chimbwa embwe babwate tamachika Nyasaye
na ndi gya kabiri parenge korwa borori aende bagatwara oborori eriete oborori igoritenerete amang'ana y'obobani buna omanene nyasaye orokiriwe yogotoreka gwaitu yes iga amang'ana y'omoika bw'obobani ababani babanete akorokwa oborori bwa yesu amang'ana aya y'ababani igakora abanto bamanye ng'aki bagotara n'omanene ndaki bakomoigwera amatuko y'omwani etwara ekiombe egeke kia abantu abo saitani abe ekere ensinge bayanchire ebibi nabo abaratoke babwate okwigena naende yatenga barabe n'okwigena kwa yesu bamoitabire kristo yesu ng'aki kwaba okwa yesu yesu agokwana bwekomanyerese yohana 14 kemuke 23 ng'a omonto karanja amang'ana ayane somango Yona 10 14 kemuke 23 kumenye kifungo gya 25 na 28 23 Biblia gotebaiga Yesu akamwiraneria omonto karanyanche abwate ring'ana riane na Yesu akairaneria omonto karanyanche na enda abwate ring'ana riane naende tata one na mwanje naende tata one na mwanje na intwe na toche asare tokore obomenyo bwaitu amonere tokore obomenyo bwaitu amonere yes igo omonto yekara nyasaye omonto omwaitabire orore bwanchira amang'ana Yesu onachire ekine yoko yaigwera tata akomwanja ekera mwanjira abwate Yesu okoboko bache basoimire omonto bamenye bakomenya barosire omenyo bwabo ime yabo Yesu omenyete omonto yaratwara okwigena kwa Yesu Piamano kigima omulisia baraje gutuka matku yo maerio babwatu kwigena na challenge ene no mulisia okwigena uko ngana bera nyari kare 90 twabere ostwabera bakoreria semya kemenge ase omugondo na inde omwari oye ekera okwigena gwitu uchukube kwa seratiri otoke nga ngonyarete koba gogotoka tokaenda somo timoko mwenge kigima ngoira nande mbia mono tigatora rigereria hagati ya chi SMS chichirega iga omulisia nariga igokoro kwa mwalimu Charles Selwanga ogokorwa chinsemo chiake nguso Salam Club insemo ya kiumba otanware ime nomwanjo Jacqueline kwamboka hakoboria nga ekina nigokera chikobage gochakera ase nyomba yomonene ine abantu begesa ku bebisa kubarabumba chikogambiwa ekera gatebe kina kego chakera ase nyumba yomonene enyumba yomonene si ekanisa yomonene kurukwe nyumba yomonene abantu abarari bonsi buri yogotoreka bana kire kina ngatwa moitebiri Yesu n'umutori b'ubuguma bwito bonsi mbatena sebe obosyo bwekerwo kiekina na bawo chakirwa ekine gege ko gamba gego chakire chaka asa abantu bana bamanyiri Yesu iga yate yo jotanga no mayahudi wozenki mbonzi bamanyiri Yesu geko era mangana yarari kwa asa abantu bonzi bayigo barabunga Yesu no mutori bigasa kemanya abantu bagurire igo muntu tari kurwa segesa ku oraje gotebi ora twari excuse ngaiwa naene no rigere bono chikanisa kibekire sebisa neske enyumba yo gusasima omana batanga ne nyumba yane rero kwe nyumba yo gusaba asa abantu bonsi asuri se nyumba iri ko kwe nyumba yo manene asa abantu bagusaba abantu bonsi bagusaba amangana yawo toka se Isaya 56 nero manene agukwana nga enyumba yane rero kwesika mugukeke agatana limo kogenderera nere batanga enyumba yane rero kwe enyumba yo gusaba asa abantu bonsi aba bakiro ekina nawo gego cyake Tiamano kigima Jackie barare hagotebe sabato engia kurwase chinsemo echino are na Miss Enoch litalinda koroko mwana inyanya watching live kurujisa mchianya chichige tuna village amo no mwanjoe
na bana babo Glorious amona Precious agotanga no bare imeya omorobeli bagene toko baba gosinigwa emambia ya bono riboria yagotabanga abalisia nenyarikane ekanisa ekikoba gekorandiare nande ebete nyarakoba gegoikera ligesalire ang'e nase bare tokonera igoroye enchiri aschinse cha Michael nabiko nyarekana yese kara utoma bari 12 iya batomete ngari itanga nigenda asengonji insiri ya Israeli ekanisa geko bangomuro lubukorandia ekyakere nyumba ase abantu abana bakorukwe ngondi insiri naende noyene karo bachakete abatetu mu cyakere Jerusalem yes omanya kogenda Judea Samaria kogenda Samaria kogenda asinziyo mobe birori yes ihe kanisa tebona tikominyoka nga isikutu ukyoka koikaba cyakereka basohoke bamanya kogaya bagenda siko toko genda sikutu tigenka turaikirania ukoganya umanye tokora byose amina sana mambia ya bono ngatitia maburia birenga ne binga bange bare gotenga no togento ko toguseni wa kefa usoro nalere ujumbe yago Thomas Aboke sabatengi yakurwa chinsemo cha Kabiria na Matagaro SDA kobagande sabatengi ya Dolphin Mura good morning sabatengi yakurwa chinsemo chiria tia diaspora eno kumochere hagote babuna nigo good morning kurwa chinsemo cha Isebania wakire buyakegima hakoganiria ekanisa birongo SDA gusasima okuya nabo igo twarorire umuigwa waba akinami agotabanga ogendere ko bagusiniwa ime ya magerio yeleso nibya mono mancho murigase okwereri chinga kichyago kwenekia una gwatomire ebirangari byago liboriyago imegeta senikia ndizi TV myomoroberio amagerio yeleson aswanyere ko batogusiniwa twensi asubwa muri singana yawe marikegima ingana yago yomurekegima tutara korogosaba igo nare gukwana ngomane no turangeire ando tutumire tuikira bataraikireka bonsi na abana bo monene ntoko genda iguro abamito batayo n'ekinjire cyuko bayikira taibo tambe nga toko bere sinagogu bamanya gochi gosese kanisa toko genda asebali emechi nebichi abayesorokya emechi nebichi igeke senjire ndingana n'abantu be kanisa babone gutware gendo kuruma house to house visitation yes darira abantu asemechi bengeringana barandiringana barora abacyandigite babakonye okokonya kuri naki bari barakonye witera sugusaba bara bataka batubwati kindagera bayegwe ndagera baro batubwati kiyanga bayegwe bari barabarwire barasaba gusaba bakose babayirinye babakorere kende gyoskeraga rerinde batura fidi Bemano kegima omolisia Dominic Bosire tabeti amana intwe mambia ya bono kolende na sengencho asireti abairi bange babere batatwiga kinga kiecho muri molisia matemna mange makweli na mange ichire wetera ase moroberi oyobubu answe sabato molisia Dominic enga yago amane yamate tuwa tomire na inturambirambi yaito ochia ase engeyo nyasanya rakoba obolemu kinga ki echi mugendere to komwetera amakongo ne kinga ki chia obokeno nyasate oseni nyara ko bagutwara obosasi mokuya bari bakogenda ase kanisa toboganiri amaya abana baitori tukolia ngyo ngo chakabare korogendo rwo kogenda guchia ase ekampuri eri ya Kendu Bay ekale korekana Kendu Bay Oma Hills tuabaganiri amaya mo pastor Job Bare byemeno kigima kera orachikobo gukora egonda iyo ya abakoreri anene abana abake aba Pathfinder gukia sensemeria tobaganiri sabari ngia nimero ilion somranya ko bamogokora a sensemeria tole no gosemeria nga nyasaye na nyare ko baka ko basisine weekend ma 9 to no gosemeria nga nyasa tuanjire sabatego chani gotorachiko tugusanga kurwase ensemeria Homa Hills ansemeria Kendu Bay azorachiko batogusanga amona abana baitomoro buri bwansuwe sabato noborachiko gokera kurwase ensemeria asenchire wekera molisia tusaga sabere elinto nyarako tokore lesson sabe asai tata tu akwere nelingambi yamona asingite kegwa wato ikibuturika andi bia mono aso bwanja batokora ko baba kori mere mama naye ngatuikire bari bataraitire oto kuiga ando to muikwa torae nto basuchi kokoro wanje wait tokoro kwao erinde kero yo masa bana ba minto bamanye buri uturi kokorero watoro se tuyari ni munari ikirimo
toike iguru na kugusaba gwitu gweteresire teria Kristo somotulia. Amen. Biamono sana nchengure nande asentunda ya gatatu neyo mwerio haso nyara ko batoko sasima wetera sinchira ya matera nyara ko bogo sinwa imiomoro berio ubansu bwe sabato. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanahe. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary grade ya 1 hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu.